Búgin Ózbekstan Kórkem óner akademiyası Qaraqalpaqstan bólimi kórgizbe sarayında xalqımızǵa belgili xudojnik, Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan xalıq xudojnigi Sársenbay Baybusinovtıń «Iǵbal» atamasında jeke kórgizbesi, sonday-aq, xudojniktiń jeke dóretpeleri jıynalǵan jeke albom-katalogınıń prezentaciyası bolıp ótti. Kórgizbe tásirleri menen birgelikte bólisemiz. Akademigimiz Sársenbay aǵa Baybusinov, Ózbekstan xalıq xudojniginiń jeke kórgizbesi bolıp atırıptı. Jeke kórgizbesi júdayam bir ózine bay kórinistegi kartinalar, óziniń dóretiwshilik jumıslarında Sársen aǵamǵa tabıslar tileymiz. Búgingi kórgizbede xudojniktiń 300 den aslam túrli janrlarda jaratılǵan kartinaları orın alǵan. Sársenbay Baybusinov aǵa kichkina asarlari judayam bir jozibali chiqqan. Mana erta tong bilan turib, ertalabdan boshlab Nukus atrofidagi manzaralarni tong otishi bilan tasvirga tushiradi. U bir qancha shunaqa asarlardan juda ko'plagan asarlar yaratgan. U tariximizda qoladigan manzaralar, Nukus atrofidagi chiroyli manzaralar ishlagan. Álbette, xudojnik jaratqan hár bir dóretpe ózgeshe kóriniske iye. Sonıń menen birge, xalqımızdıń turmısı, tábiyat kórinisin, milliy koloritke bay kórinislerdi kórsek boladı. Mine, búgin Sársen dostımızdıń, Baybosinovtıń kórgizbesine kelip otırman. Minekey, men bul Sársendi birge oqıdıq, jas gezinen tanıyman. Sonday bir izleniwsheń jigit. Mına jumıslarına kórip, endi bir bayaǵı jaslıq dáwirge, balalıqlardı kórip turǵanday bolıp turman. Bunıń texnikasına qarap hayran qalasań, bul zattı qalay oyladı eken dep. Qolımdaǵı bul katalog Sársenbay Baybusinovtıń jeke dóretiwshiligine baylanıslı, onıń dóretpeleri toplanǵan, jańadan baspadan shıqqan albom-katalog bolıp esaplanadı. Álbette, bunday katalog bul biziń elimizdiń dóretiwshiligi ushın, kórkem óner tarawı ushın úlken jańalıq bolıp esaplanadı. Sebebi aldın xudojniklerdiń bunday úlken formatta, úlken kólemde jeke katalogı shıqpaǵan edi. Bul jerde xudojnik Sársenbay Baybusinovtıń súwretleriniń kartinalar katalogı dúzilgen eken. Bul da tariyxta qalatuǵın úlken qubılıs dep aytsaq ta boladı. Minekey, dúnyanıń súwretke qızıǵıwshıları, xudojniklerdiń ózleri, sol tarawda oqıp atırǵan jaslar, bular ushın bul úlken bir jaqsı úlgi bolıp sanaladı. Álbette, dóretiwshi insanǵa óziniń islegen shıǵarmaların bir toplam bolıp shıqqanı júdá quwanıshlı. Sol toplamdı shıǵarǵan Ózbekstan Kórkem óner akademiyası Qaraqalpaqstan bólimi jámáátine mine sol biziń toplamǵa sol sińirgen miynetlerine minnetdarshılıq bildiremiz hám raxmet aytaman. Maǵlıwmat ornında sonı da aytıp ótiw kerek, Sársenbay Baybusinovtıń jeke kórgizbesi bir ay dawamında ashıq boladı. Eger de siz de kórkem óner ıqlasbenti bolatuǵın bolsańız, usı kórgizbeni kelip tamashalawdı qáleseńiz, kórgizbe sarayımızǵa kelip tamashalasańız boladı. Kórgizbege kiriw biypul.